Nā, ehara i te mea he whakataetae noa iho nei, engari he neke noa atu i tērā. Koirā tā ētahi tauira Māori kātahi anō ka tūpono atu ki tō rāua Māoritanga. He rōpū tauhou ki te kapa haka. Otirā ki te ahurea Māori. I just know myths and legends and where I come from. E rua nā taha o tēnei tauira nō te kura o Mānere Kāreti, arā, he Hāmoa, he Māori anō hoki. Ko tāna ki a Te Karere, he mōhio ake ia ki tōna taha Hāmoa. I wanted to learn more about um I wanted to learn to learn the song like Māori songs and the background of Māori. Koinei tōna tau tuatahi i te kura tuarua, anō hoki tōna wā tuatahi te tū ki te whakataetae nei. It was alright, it was good. Were you nervous? Yes. Why? Um, the amount of people and my first time performing in public. Engari ehara ko ia anake. He kaihaka anō a Cashmere Burt mō te Kāreti o Mānere, anō hoki he kore mōhio ki tōna taha Māori. I'm part Māori and I would like to discover my Māori side. Kāre a ia i te mōhio nō hea ia, engari ko tāna, he Māori e noho nei ki Mānere. Koinei hoki tōna wā tuatahi ki te tū ki runga papa tūwaewae. Was that nerve wracking? Yeah, that's why I started sweating. I started sweating, getting nervous. Hei te rangi nei mutu ai te whakataetae mo nā kapa o te reanga tuatoru. Āpōpō ka tīmata te reanga tuarua. Tāwhai Tāwhai Te Karere.